at train station Monywa train station to Mandalay. First class to Mandalay take about 6 hours from here to Mandalay. A lot of people waiting for the train overnight here. Sleep overnight at the train station, restaurant, the coffee shop, local coffee shop over there. So let's check this out. Going to show you the train station in front of the train station Monywa railway station. So the ticket fee is about $10. พี่ค่าตัวเท่าไหร่ครับทิเก็ตฟรีเท่าไหร่ไม่รู้Warmly welcome and take care of tourists, but on the board, no English. I can see in English only. Warmly take care of tourists. So, โอ้ทอดปล่อยนี่พี่ ติดข้อสุดHi, yes. Finish? Thailand. They need passport.
5:30 a.m. in the morning, early morning. Monywa, Myanmar. So, just gonna show you the ticket and thanks for watching. The ticket fee I will post under this video. Thanks for watching. เห็นฝรั่งกินกาแฟอยู่ให้มันดูบรรยากาศแบบชาวบ้านอย่างเงี้ยดูดำๆขำๆหน่อยแล้วผมต้องเลือกมุมเองโอเคพี่จำ1 2Which one? I wanna check in Myanmar. Myanmar. Oh, here. Which one? Monywa. Monywa Hotel. No, What in Burmese. Oh. Which one? Kandaya. มิเยธา Miyata. โม No, I cannot found Miyata. How about this one? 40 the town Paya. เอามันเลยแล้วนี่มันต้องอยู่0 กิโล How about this one? Tambode Monye. And this one? Do ba ma lam di. Do ba. Shi de la du. Chiong Gong Lan Song. I was 40 the town Paya. You arrived this border. ก็แล้วสิ Allow no cut the back. ปักหมุดใหม่เลยก็ได้อ๋อมันมีแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ Thank you. Allow no cut the back. Tea at train station. Tea with milk. Station. กินโรตีดีกว่า The โรตีมันโรตีก่อนถ่ายทีเดียวเลย Huh? I don't know. No problem. No place.เราก็มีอย่างนี้ด้วยครับ But ขอน้ำชา No? no. แล้วก็ที่นี่ก็มี ซื้อโรตีมาครับ แต่โรตีที่เนี่ยเวลาเขากินเขาจะใส่อะไรที่เป็นคล้ายๆถั่วด้วยนะ Thank you. ลองชิมดูครับว่าเป็นยังไง แล้วก็มือหยิบลองกินเปล่าๆดูก่อนครับไม่ร้อนไม่ร้อนหอมเลยจืดๆนะต้องกินกับไอ้ถั่วเขาหน่อยถึงว่าอร่อยกินด้วยกินโรตีที่ สถานีรถไฟโมนยวาครับน้ำเฟียอิซินโรตีอินแอดโมนยวาเทสเตชันสกายดิเซียนเมียนมา and I try to taste like local people อร่อยอีกแบบหนึงอย่างที่ไม่มีหวานเลย มันไม่หวานมันออกมาเป็นแบบ
มันเค็มๆหน่อยๆก็เมืองนี้เนี่ยมีคน ที่มีวัฒนธรรมการกินคล้ายๆกับทางไปทางอินเดียด้วยมีโรตีมีอะไรเยอะเลยนะผมลองชิมดูเนี่ยเอานี่ไปห่อนี่แต่ก็ไม่มีโรตีใส่ไข่นะโรตีธรรมดาหมดเลยแล้วก็ห่อนี่ครับโอเคThanks for watching เราไปตุ้มก่อนกันนะ A little bit salty oil but still good thanks for watching roti at train station รถกำลังจะเดินรถไฟครับกำลังจะออกleaving Monywa train station heading to Mandalay train station will take about 6 hours from here see you at Mandalay I really like the train horn sound like animal brawl sun gonna rise on that way. Now we are on the train to Mandalay from Monywa. It is a bit shaking quite hard because of the rail is not quite good. So you have to prepare it yourself. The price ticket fee is about $1. Taking 6 hours from Monywa to Mandalay. Thanks for watching. Burmese vehicle, very classic, and the sun is very beautiful. 7 o'clock in the morning.
train station. Thanks for watching. Sometimes they have to stop because of the trees. A lot of the trees stuck on the rail, so they have to be careful and stop running slowly. A lot of trash.ถึงแล้วมั้งพี่ผมว่าถึงมันเลยแล้วมั้งnot Mandalay. Myanmar. Myanmar. So I thought it's Mandalay train station, but no, maybe it goes only maybe next station. Thanks for watching.
think the rice field or maybe something yellow field still available at Myanmar. Very beautiful. Thank you. Passing the village, so I'm gonna show you the village life. Oh, traditional one. Oh, big trees, huh? Nguyen Binh Bun City. Okay, Nguyen Binh Bun City. I can see boy a shrimp, fried shrimp, fried beef, snack, dessert. Oh, look at her head. Wow, they can carry all this. Thanks for watching. We are leaving shortly. I'm gonna show you this woman. The train is very shaking, but she can stand with the things like on the head like that. Very good skill. Can you see that? It's tough, huh? As you can see, the train is shaking quite hard, but she can hang on the thing on the head like that.
on the way to Mandalay. So you can see a sunflower farm, but also banana trees, palm trees, eucalyptus. Stop again. Amazing, Myanmar. We're gonna reach Mandalay in 1 hour, so you will see a crowded building, a lot of pagoda.
train stopped on the rail. I don't know what happened.